Dweud lle da ni fan? Da ni ar tren, a da ni'n gael. A fan hyn mae Owain yn mynd off efo'i creots. A da ni'n mynd ymlaen i Llundain. A da ni'n mynd ymlaen. Un o'r rhain maen nhw'n defnyddio i fynd o gwmpas y lle yn Llundain ma, a dyna pam da ni an efo. Y tiwb, a mae Justin di hen arfer fo nhw. Ti wedi gweld yna hein o blaen, dys? Capras, do. Na, tren. Do? Di hwn yn fatha'r heilffordd Ffestiniog, na di? Da ni'n y byd, dwi'n Ha? Escalators di un o'r rhain. R'un peth a grisia mewn ffordd, ond mae hwn yn symud heb i chi orfod cerdded. Mae hein yn dod â ni fyny i Canary Wharf, lle da ni'n aros. Ond yn anffodus, da ni wedi gadael y map adra. Ond mae Gemma a Justin yn meddwl bod nhw'n dalt sydd allwn ni fynd yno. Da ni mewn dwylo saff felly. O'r diwedd, da ni allan yn yr awyr agorad. Ac wrth ddefnyddio y mobile phone, da ni wedi ffeindio fo. Da ni wedi penderfynu mynd am apartment 5 seren i wneud i'n hynna'n edrych yn dda ar Facebook. Mae hwn efo gegin, bathroom, balcony ag fatha'r Millennium Stadium, ond yn Llundain wrth gwrs. Gan i fynd. Yr holl le, mae'r trefnadau cysgu chydig bach yn gymysglyd. Be nhw'n eswar chdi? Oes. Sut mae Just, ydy fe? Siwr gwybod. Richard, sut ydych chi bore yma? Reit dda, ar ôl y sambucas a'r cwrw fidr. Dwi'n mynd ama, fydd na fwy o hwnnw heno. Yn y cyfamsar, Anwyl Sean Corn, dolyg yma dwi isio Uzi submachine gun a 2 grenade, please. Rockstar di Paul Tom. De Paul?
Come on, Paul. We go in the left. It's one of the folk, Ond mae bob un ohono ni am fyw y London Dream. Yr arglwydd yw fy mi gael, dilyn a fe bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroi, dilyn a fe bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilyn a fe bob dydd. Bob dydd, bob dydd, dilyn a fe bob dydd. Yr arglwydd yw fy michael, dilyn a fe bob dydd. Fe'n tywys at y dyfroi, dilyn a fe bob dydd. Bob dydd.